Cześć, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku SM Academy. Ten odcinek poświęcimy rozgrywkom Supporter Grand Prix, turniejom par i myślę, że kilku takim ciekawostkom, które mogą Wam się przydać właśnie w prowadzeniu drużyny, w rozwoju zawodników. Zacznijmy może od tego, co udało nam się już zrobić. Wspominaliśmy o statystykach zawodników, które zostały rozbudowane w poszczególnych ligach z podziałem w tym momencie na seniorów, na juniorów, a więc możemy sobie porównywać zawodników, jak oni wyglądają, jak oni punktują na tle naszych rywali. Kolejną zmianą, która również się pojawiła, to statystyki U24. Natomiast, no właśnie, one są tutaj dostępne, no więc jeśli posiadamy taką drużynę, która jeździ aktywnie w lidze, to tutaj również będą się gromadziły te statystyki. Co za tym idzie, też w karierze zawodnika będą widoczne te statystyki właśnie, kiedy zawodnicy jeździli w rezerwach, czyli w drużynie U24. Przejdźmy sobie teraz do meritum, o którym chcieliśmy sobie powiedzieć, a mianowicie Supporter Grand Prix. Turniej indywidualny dla supporterów, w których biorą udział kapitanowie właśnie drużyn, menadżerów, którzy są supporterami. W sezonie regularnym, no, biorąc udział w turniejach, które odbywają się dla seniorów o godzinie 22, konkretnie 22:15, zawodnicy zbierają, gromadzą punkty, no i ostatecznie w wielkim finale pojedzie 16 najlepszych zawodników. W zasadzie to zawodnicy tych właśnie najlepszych menadżerów, którzy zgromadzili tutaj najwięcej punktów. Finał odbywa się w weekend, w ostatni weekend sezonu. Jest finał zarówno adeptów, rozgrywany w sobotę o godzinie 21, jak i finał seniorów, który jest rozgrywany z kolei w niedzielę o godzinie 21. Bardzo miło nam obserwować, że w tych pierwszych 16 zaczynają pojawiać się coraz częściej nowi menadżerowie. No zakładam, że też korzystają z naszych porad i z naszych podpowiedzi. Jeżeli chodzi właśnie o Supporter Grand Prix, w planie dnia pojawiają się te informacje, kiedy następuje wybór. Przypominam, że dla menadżerów, którzy mają konto Supporter czy Premium, biorą oni udział z automatu we wszelkiego rodzaju właśnie tego typu rozgrywkach. Jeżeli chodzi o zawody Supporter Grand Prix, to tutaj należy zwrócić uwagę, że zawodnicy oczywiście zdobywają podczas tych zawodów doświadczenie, zdobywają to doświadczenie również na różnych torach, długościach, nawierzchniach. No i to, co najważniejsze, albo to, co bardzo ważne, to też budują właśnie swoją technikę startu i na przykład technikę jazdy. Jeżeli chodzi o zawody związane z turniejem par, w ogóle to taka mała uwaga a propos turnieju par, dlatego że jeżeli chodzi o zawodników, o dobór zawodników, no to pamiętajcie proszę, że zawodnicy, którzy są powyżej 33, 34 roku życia już nie rozwijają się w taki sposób dynamiczny jak zawodnicy dwudziestokilkuletni czy nawet nastolatkowie. Dlatego w turniejach par warto stawiać na zawodników, którzy no właśnie mogą się jeszcze rozwijać, którzy mogą jeszcze rozwinąć swoje umiejętności zarówno w technice startu, a przede wszystkim w technice jazdy parą, bo to jest tutaj bardzo ważna właśnie kwestia, kiedy sobie zerkniemy na zawodnika i na jego skille, jak się tutaj rozwijają, to udział w turniejach par bardzo wpływa na właśnie technikę jazdy parą. A więc pamiętajcie proszę o tym, aby dobierać takich zawodników, którzy no, powinni się rozwijać, tak? Którzy rokują w perspektywie czasu. Oczywiście w zakładce rozgrywki znajdują się rankingi. Jeżeli chodzi o turnieje par, tutaj jeszcze tego finału nie ma. Kiedyś rozmawialiśmy i myśleliśmy o tym, więc nie jest to wykluczone, że kiedyś w perspektywie czasu właśnie ten finał dla adeptów, dla turniejów par również się odbędzie. Także wszystko przed nami, będziemy nad tym pracować. Szanowni menadżerowie, przypominam także o tym, ponieważ mamy dzisiaj, nagrywamy to rano, o tym, aby zrobić trening punktowany, aby zrobić odnowę biologiczną czy serwis błyskawiczny przed dzisiejszym treningiem. Przede wszystkim odnowa biologiczna jest ważna, wówczas zawodnicy, że tak powiem, na świeżo zdecydowanie lepiej przyrastają im poszczególne skille, które są trenowane w trakcie tego treningu. To tyle krótkich informacji, jeżeli chodzi o SM na start, a więc Supporter Grand Prix oraz turnieje par wpływają na rozwój zawodnika, dlatego warto brać pod uwagę no też właśnie ten aspekt, aby stawiać na takich zawodników, którzy w perspektywie czasu będą mogli się dobrze rozwinąć i dobrze zaprezentować w lidze. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć!